7 A14 हे म्हज्या उगडासाक करात. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. तुकाय देव कृपा दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सरस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बा भयणीनो, आज आमी सादो काळ सुरू करता आनी आज दुसरो आयतार. शुवर्तमानांत आमकां बातिस्ताची खबर मेळटली. तो आपल्या शिसांक जेजूची वळख करून दिता. हें वळख करपाचें काम आमचें आसा. तर हो विचार मनान दवरून आमी ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेवया. आनी वांटो घेवचे आदीं आमची सगळीं पातकां वळखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोपविदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत लागून सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वत देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणां जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklot kor, somia kaklot kor, Krista kaklot kor, Krista kaklot kor, somia kaklot kor, somia kaklot kor. Mój Madevak, utszolki Anishanti, Talcsa Ista, Sansari, Sorvespora Deva, Sorgi Charaya, Sorpodveda Deva, Deva Baba, Ami Tuka Namaskar Korto. Ami tuka din vahasta, tushator vaibhava pasot, ami tuka vakanta. Moi Madeva, utsorgi anishanti, talsha ishta samsari. Somia Jesu Christa, Babacha ekliat sputa, Somia Deva, Deva Chesheli, Tu Sansarache, Pap Kartai, Amchi Kaklut, Kaklut Kor, Tu Babacha Sviak Poslai, Amchi Magni, Aikon Git, Moi Madeva, Utsorgi Anishanti, Talcsa Ista, Samsari, Kityak Povitratmya Sangati, Deva Bapaci Moi Min Jesu Christa. Eklots tu povit, eklots tu Ishwar, eklots tu Parmeshwar.
इष्टा संसारी प्रार्थूया. सोरपवेदात आनी शासनांचे देवा, सोर आनी संसार तूंच चलयताय. तुजे पुजेची प्रार्थना दोयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें, इस्रायला, तूं म्हजो चाकर, तूं म्हाका वडवीक हाडटलोय. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बळ म्हणल्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करूंक, जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक, इस्रायल पोरशेक नव्यान ताका एकठांय करूंक म्हजे आवयच्या कुसव्यांत सर्वेस्परान म्हाका आकारलो. तर होच सर्वेस्पर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें म्हजी सेवा केल्यार पुरो ना. जाकोबाची कुळां नव्यान उपजल्यार पुरो ना. इस्रायलाच्या उरलोल्या लोकांक परतून हाडल्यार पावो ना. पूण प्रितुमेच्या शिमा पर्यान म्हजी सोडवण पावोवचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, बापा, हांव येतां, तुजी कुशी करूंक येतां. सगळीं म्हणुया, बापा, हांव येतां, तुजी कुशी करूंक येतां. आशोन आशोन सर्वेस्पराची वाट पळयतालो. ताणें म्हजेर वडोवक घालो, म्हज्या उल्याक कान दिलो. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घालां, आमच्या देवाचें किर्तन. सोबाब, बापा, हांव येतां, तुजी कुशी करूंक येतां. योन आनी बेटोवन्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय, हांव येतां. सोबाब, बापा, हांव येतां, तुजी कुशी करूंक येतां. तुजे कुशेक हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्रांच्या ग्रंथाचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा. देवा म्हज्या, सगळ्या म्हज्या काळजान तुजे सुमूर्तीचो हांव मोग करतां. सोबाब, बापा, हांव येतां, तुजी कुशी करूंक येतां. सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सोबेंत हांवें परगट केलां. म्हजें तोंड हांव दापून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणूय सर्वेस्परा. सोबाब, बापा, हांव येतां, तुजी कुशी करूंक येतां. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयली चिटीची सुरवात. पावलू देवाचे कुशेन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावंक आपयलोलो आनी आमचो भाव सोस्तेन्स कोरिंत शारांतले पवित्र सोबेक मुणगे क्रिस्ता जेजू सोवें पवित्र केल्लेल्यांक आनी सगळे सुवातेर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें नांव उचात्तात त्या सगळ्यांच्या सांगाता पवित्र जावंक आपयलेलें ही चीट बरयता. कारण तो ताचो आनी आमचोय सोमी. देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं.
देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. सोप मुनीस जालो आनी आमचे मोदें जेलो. आपणाक मानून घेतोल्यांक सोमेस्तांक देवाचीं भुरगीं जावचें ताणें देणें दे केलें. Alleluia, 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 Alleluia. सोरेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुवां प्रमाणे जुगुस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. जोवान जेजूक आपणाशी येता तो देखलो आनी म्हणलें, पळयात हो देवाचो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. हाचीच खबर सांगून हांवें तुमकां अशें म्हणलां, म्हजे उपरांत कोण एकलो येता पूण म्हज्या हातीन तो आसलो, देखून तो म्हजेहून व्हड. हांवूच ताका वळखोन आसलो, पूण ताची ओळख इस्रायलाक दिवंक हांव उदकान स्नान दीत आयलां. आनी जोवान अशी गोवाय दिली, पारवाच्या रुपान स्वर्गांत तावन आत्मो देंवलो आनी ताचेर थारलो तो हांवें देखलो. हांवूच ताका वळखोन नासलो, पूण जाणें म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडला ताणें म्हाका म्हणलें, जाचेर तूं आत्मो देंवलोलो आनी थारलोलो देखशी, तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. हें हांवें देखलां आनी हो देवाचो पूत म्हूण हांव गोवाय दितां. जुगुस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, लोकनाचे हॉलांत केक काडचे आदीं टोस्ट मास्टर जाय तो कोन्याराचो भाव भयण ओ इश्ट इश्टीन ओ केन्नाय पाद्री ओ कोन्याऱ्याची वळख करता. तशेंच इंतेराक मीस संपल्या उपरांत मेले भाव भयणीची फामिलीचो कोण एकलो हे मेले भाव भयणीची वळख करतात. तशेंच आमच्या समाजान जेन्ना आमच्या इस्कॉलांक जायत कॉलेजींक खंयत कसले कार्यक्रम आसतना मुखेल सोऱ्याची वळख करून दिता. ही जावन आसा आमची पद्दत. नातालांची फेस्त सोंपलें आनी आतां आमी सादो काल सुरू केला. 30 वर्सां जेजून आपली जिवीत गुप्तपणी आपल्या आवय बाबा बरोबर सारले. आतां दीस लागीं पावलेलेत जेन्ना तो संवसारांत आपलें जिवीत सुरू करूंक तयार जाला आनी आपल्या पावलां घालूंक तयार जाला. तो आतां आपलें मिसांव सुरू करतलो. 3 वर्सां ताणें ही मिसांव केलें. पूण मिसांव सुरू करचे आदीं तो जुवांशीं येता बाप्तीस घेवन आनी जुवांव ताका पळोवन जोमान जाल्ल्या लोकांक तशेंच आपल्या शिरसांक जेची वळख करून दिता. आनी जुवांव अशें म्हणटा, हो देवाचो मेंढरो, हो सोडोनार जो आमची पातकां भोगशितलो आनी आमकां सोडवून दितलो. कित्याक जाय जुवांव जिवाची वळख करून दिता? 2 कारणां आसात. पयलीं म्हणजे आपल्या शिरसांक सांगता की आतां तुमकां म्हजी गरज ना, सोडून आयला तो तुमची सोडून करतलो आनी देवाची बरी खबर सांगतलो. आनी दुसरें म्हणजे आतां म्हजी गरज ना संवसारांत, कित्याक
हांव आयिल्लो फकत एकूच कामाक, आनी तें म्हणजे जेजूची वळख करप, रस्तो तयार करप, लोकांक तयार करप. ही आतां म्हजें काम सोंपलें. देखून जेजू आपले देखून जुवांव आपले सेजाक सांगता, हो जावन आसा देवाचो मेंढरो, ताच्या फाटीन वसात. बाबडेनो, जेजू सुचोवन आयलो आनी तेणें आपलें मिसांव सुरू केलें, आनी तें म्हणजे देवाची ओळख दिवप. देव खरोच मोगाळ बापूय, तो सगळ्यांचो मोग करता, कसलो भेदभाव करून मोग करता. आनी ताणें लोकांक एक नवो कायदो दिलो, आनी तो म्हणजे न्हय फकत आपल्या भाव भयणीचो मोग करात, न्हय फकत शेजाऱ्याचो मोग करात, इश्टाचो मोग करात, पण पेल्याचो मोग करात. आनी ही शिकवण तो गांवांनी दिवंक गेलो. देखून ताचे दुस्मान आहले, खूब आहले, भोव करून फारीचे लोक, फुडारी, ते ताका नाटकांत खुर्सार मारतात. आनी शिकी मेल्या उपरांत जेजू 3 दिसांनी पुनर्जीवन जाता. पूण जेजू एके भाशेन बलिदान जाता, मेंढरो जाता. हाले खाला जुदेव लोक खूब मेंढरे हो जोनांनी देवाक भेटयतालेत. खूब वेळा जेन्ना आसलेले एटोनमेंट सॅक्रिफायस, युनिटी सॅक्रिफायस, तेन्ना हे जाणून भेटतालेत. आनी एक अशें करून ते पोतून एक कोट करतालेत. पूण आतां बापून आपल्याच पुताक मेंढरो कसो धाडला आनी एके भाशेन पोतून एक कोट जोडला आनी आमची सोडून केल्या. बाबडेनो, जेन्ना आमी मिसा पिठीन वांटो घेता तेन्ना आमी देवाक जेजू पोतून एके भाशेन भेटयता. जेजू उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमकां आमच्या जिवितांत येता. आनी अशें करतना 2 वस्तू घडटात. पयली म्हणजे हो एक पोतून जाता आमच्या लागीं, आनी दुसरी म्हणजे आमी दुसरे क्रिस्ती जातात. जेन्ना पाद्री सांगता आमी सांगले उपरांत, वसात पोतून यात. आनी जें तुमी मिसा पेटीन आयकलां, जो तुमचो उणोव जाला मिसा पेटेंत, तो पोतून भायर वचून मिसाचें फळ दाखोवयात. तर आमी एके भाशेन देवाचे मेंढरे जातात. आमी एके भाशेन देवाच्यो शेळयो, जे आमच्या जिविता वरवीं आमकां देवान एक खास आपोवणें दिलां, तें म्हणजे मेंढरे जावप. जशें जेजून आपलें जिवीत सारलें, तसो आमी सारूंक जेजू आमकां आपोवणें दिता, आमकां एक आव्हान दिता. अशे दिसता जेन्ना आमी हो सादो काळ सुरू करता, आमी जेजू भाशेन जिवीत सारूंक, संवसारांत उजवाड दाखोवंक आमी मिसा पेटेंत देवा लागीं मागुया. सोनी उबी रावया आनी आमचो भावात परगोटुया. सत्वांतान देवाक, सर्वपिता बापाक, स्वर्गांनी पृथ्वीच्या वसनालाक, जीव क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, पवित्र आत्म्या वरवीं गोरगें संभवलो, आमकां मेळतान जल्मलो, पोसलाकाल ताणें पोस सोंसलें, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो, ताका निकी पिलो, तो मेल्ले मोदेन देंवलो, दुसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोबत देवा बाबाच्या उजव्याक बसला. थंय त्या जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोबतां पवित्र आत्म्याक, आटली पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणांची विचां. आमेन. आमच्या काळजांत मनांत जी आमची मागणी विचार आहात, भावार्थान ते देवाच्या हातांत घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी संदान संस्कारांतल्यान बापाच्या बक्षणांची वेंग पोजेक अनुभवूंक दिवंक आनी दोयाच्या कन्यांनी पोजेची सेवा करूंक
तांकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी नागरिकांचो हुस्को दवरून फावो त्यो सवलत्यो निर्मूण करूंक आनी काकलुतीची उदरगतीची आनी दोयाची हातियारां जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमी सोमेस्तांनी देवाची काकलूत अणभवून दुसऱ्या सवे काकलूतवंत जावंक आनी पवित्रपणाचो रस्तो चलूंक देवाक जाय तेंच करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. सान जुजे वाजाची भक्ती करूंक ताच्या पावलांनी पावल मारूंक ताजे विणुनेन खुरपेचें जिवीत जिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. बोमोगाळ बापा, ही सगळी मागणी आयक. हे मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. ताना तोयरे वेळार आमी गीत घेवया. पेज नंबर 34 C15 देवा उतर आमी घेतला. म्हजे बाबून आमचें बलिदान देवाक मानता तसां म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. प्रार्थया. सोरेस्परात जितले पावटी आमी ही बोलेचो उगडास दवरून संभ्रम कोत्ता तितले पावटी आमचे सोडणेचो वार तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटांत फावो ते पोरी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची खालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा सर्व शासनांच्या देवा सोर सोरताय जुगुस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमतावन जिवा भवतान ताचे पुनर्जिवनपण परगोडटावन चिरभवनशायेन ताचे मोहिमेवंत येण्याक ओथरेकतावन
योगाता देवता आनी भक्त सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 nol baranza sorvis vor, tu sor, anis of sorbolean, tu chavoi movan, un sorgi, tu ca soy, sorves moraci navieta, eta tocam soy. Un sorgi, tu ca soy. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्रपण जाणून ही देणी पवित्र मागता जावं ती आमकां देवकृष्णाची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक पेक्षा आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणी करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेलशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठ परगोटुया. Somia Jesu, ami hondo kata, ani he kashikle bieta, tlitle bauti, tu oi bawalesor, ami dushe moron porgota. बापा जीवच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणीन उगडास कोत्ता आनी वचून उणाल काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार सेवा करूंक आमकां फाव केल्ले देखून आमी तुका दिन वाचता. नी इकू रगत सेवतल्या आमी समेस्तांक पदे वर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेस्पर आकितोस्ता लोले तो पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सोलियालिका वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुरोच्या बसून मेल्ल्यान तेमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. ताका दुसऱ्या गोटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुसून मोगामोल पोळयोवंक फावो कर. आमी सुमदा करून मागता. आमकां आमदाची माये सांगा ती तिच्या पोती भाग्यवंत झुजे भगवान दोन रुतां वांदोल्ल्या ते सगळे भक्तां बरोबर सासना सुखाक आमकां वांटो दी. तांय सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सरपोत वेदार बापा सोड वडवून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेजूच्या आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर्घन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी
आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्या पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सोरच्या सुखाक आनी आमच्या सैनीक आमी बरो अशें ओत्रेकता तर आमकां तुज्यो दाग काकलोतीन सोर पातकांतले सुटय आनी सोर आकाटांतली वाटाय कित्याक रासोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनांच्या सासनाक समयान जेजू क्रिस्ता तुवें दोन मोडलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे ताका शांती दी आनी तूंच ताका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजो चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शिली संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटाय ती शेळ्याच्या जेवणा पयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया पेज नंबर 54 D13 जेसू बऱ्या घुमल्या Sorgita tu deloi
प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एका सर्गींच्या उंड्यान दादोशी केल्याय, तर एका काळजाची आनी एका मोनाची आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. हे मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. थोडो वेळ बसात. पयले स्वातेर देव बरें करूं म्हणटा फादर आपोलो कार्दोस हांकां ताणें आमकां हे मीस भेटयलां आनी प्रवचन केलां, तो ताका देव बरें करूं म्हणटा. त्याच प्रमाणे हांव सांकिस्तांक, क्वायराक, मिडियाक आनी हेरांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकांय, तुमी ह्या मिसान वांटो घेतात, पयसतान हांगसर येतात, बावार्थान तुमी येतात, तो तुमचेरूय भरपूर सायबाचो आशिर्वाद ताच्या वांगड्यांतल्यान उन्नतींतल्यान तुमचेर पडो. आयज हो दीस पवित्र पुस्तकाचेर आदारलेलो आसा आनी त्या खात्या पासून आमी हे दियोसिसीन आसात तांचे पासून आमी मागता आनी तांचे पासून हो दीस भेटयता. मिसां हांगसर सदां सकाळचीं 2 आसतात, 7 आमचे भाशेन, 8 इंग्लीश भाशेन. त्या भायर आयताराची मिसां हे भाशेन 7, 8 आमचे भाशेन, 9:15 मीस इंग्लीश भाशेन. हेरा दिसांनी आनीक मिसां ना, सांगेची मिसां नात. आमच्या सायबाच्या कॉपेलार हे सायडीन गेली म्हणटोच पेट्रोल पंपा उपरांत दावे वाटेन पळयशात जाल्यार एक सुपुल्लें कॉपेल आसा. थंयसर तें सायबाक दिलेलें, तो थंयसर खूब मिलाग्री जाता. थंयसर ती बांय आसा, बांय कोणे म्हणटा आमी. तर थंयसर 10 वरांचेर दर म्हयन्याचे 6 तारखेर आमचे भाशेन मीस जाता. तुमच्यान हें सगळें पळोवंक जाता, तुमी पळयतात आमच्या यूट्यूबाचेर ओ वेबसायटीचेर सेंट फ्रांसीस झेवियर ऑफिशियल. तुमी मातशी सबस्क्रायब करात ताका आनी ही बरी आमकांय मदत जातली आनी तुमकांय बरेंपण तातूंतल्यान फावो जातलें. फाल्यां 16 जानेवारीची आनी फेस्त जावन आसा सांत जुजेवाजाचें. तर सांकवाळे मिसां हे भाशेन आसतलीं. 5 पयलें, 6:15, 7:30, 8:45 ओ 8:45, 10 व्हडले मीस. त्या उपरांत 4 ही सगळीं मिसां आमचे भाशेन जातलीं आनी फकत 5:30 मीस इंग्लीश भाशेन आसा. तुमकां तर सार्वजनीक हायस्कूल म्हणजे जिजस एंड मेरी तांचें इस्कॉल कारांबोली, तातूंत तुमकां केजीक, फर्स्ट केजीक तुमकां तर प्रवेश घेवंक जाय जाल्यार फॉर्मां तीं दितात 19 ते 21 पर्यंत जानेवारीचे. आनी तुमकां तर तातूंत हे घेवंक जाय, फॉर्म घेवंक जाय, ओरिजिनल बर्थ सर्टिफिकेट, आधार कार्ड, मॅरेज सर्टिफिकेट आनी बॅप्टिजम सर्टिफिकेट ह्यो तुमी घेवन येवच्यो. आमी हे कॅलेंडर छापलेले आसा, खूब चित्रां हांगसरलीं तातूंत आसात. तुमकां तर घेवंक जाय जाल्यार तांकां 200 रुपया तुमच्यान घेवंक जाता. भायर ती विक्रेका आसात. देव बरें करूं तुमकां. सरस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुरपोदा देव बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद देवाच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भगवान फ्रांसीस शावेराक मागणें. भगवान फ्रांसीस शावेरा, देवाच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून देवाचें नांव बरी खबर परगटूंक दिसा दिसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जळोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गांत मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लागून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात असले जायत जाल्यार
तुजी विनंती ते शाती पाव म्हूण मागता आनी सोगता पासो तुजे बरोबर जेजू वरवीं पोत आत्म्या समे बापाक वाखाणटा. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया. पेज नंबर 95 F21 संवसारांत वचूंक जाय. आयकोल्या उतराच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उण्या पोसपणान
टेस्ट. Page 7, A14, हे मोजा उगडा साफ करात. हे मोजा उगडा साफ करात. ही जेजूची आज्ञा मानो. बाबा त्यानो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज साद्या काळाचो दुसरो आयतार आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय पळयात. हो देवाचो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. देवा बापाचे येवजणे प्रमाणे जेजू ह्या संवसारांत येवन मनशा कुळाचें तारण करूंक वावुरलो. स्नान दातार जुआवान जेजूक वाट तयार केली आनी जेजू क्रिस्तान सोडवणेचे हातयार जावन स्वर्गीय राजाची वाट संवसारांतले यात्रेंतल्यान दाखयली. तर आमी सगल्यांनी तारणाची वाट चलूंक प्रयत्न करूंक आनी दुसऱ्यांक जेजूशी हाडून तारुणाची तांकां भागीदारां करूंक सगल्यांक कृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी सोपविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनाचे चिंतून तोंडां चारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासोवपाक घेवन सदांच सांगवान मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. Moima, page number A4. Moima deva un sorgiani shati taja ista samsari sorvespora deva sorgin charaya sorpoveda deva deva bapa ami tuka namaskar kota ami tuka din
आमी तुका वाकांता मोयमो देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाची शिली तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मोयमो देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोहिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थुया. सोर पदवीदार आनी शासनाच्या देवा स्वर्ग आनी संवसार तूंच चलयताय तुजे पोरजेची प्रार्थना दोयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर आमी मागता आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक आमेन. इसायेस प्रवदेच्या पुस्तका वेले वाचप सोरेस्परान म्हाका म्हटलें इस्रायेला तूं म्हजो चाकर तूं म्हाका व्हडवीक हाडटलोय सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो म्हजें बळ म्हणल्यार म्हजो देवूच हांवें ताची सेवा करूंक जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक इस्रायल पोरचेक नव्यान ताका एकठांय करूंक म्हज्या आवयच्या कुसव्यान सर्वेस्परान म्हाका आकारला तर हो सर्वेस्पर म्हाका आतां म्हणटा तुवें म्हजी सेवा केल्यार पुरो ना जाकोबाची कुळां नव्यान उपजयल्यार पुरो ना इस्रायेलाच्या उरलोल्या लोकांक परतून हाडल्यार पावना पूण प्रिथ्वीच्या शिमा पर्यान म्हजी सरवण पावोवचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो देवाचें उतरें देवाच्या उतराक आमचो जबाब बापा हांव येता तुजी खोशी करूंक येता सगळीं म्हणुया बापा हांव येता तुजी खोशी करूंक येता आशिवून आशिवून सर्वेस्पराची वाट पळयतालो ताणें म्हजेर वडो घालो म्हज्या उल्याक कान दिलो एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडान घालां आमच्या देवाचें किर्तन साबाब बापा हांव येता तुजी खोशी करूंक येता योद आनी भेटवण्यो तुका नाका जाली पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय तेन्ना हांवें म्हणलें हो पळय हांव आसा जबाब बापा हांव येता तुजी खोशी करूंक येता तुजे कुशेक हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्रांच्या
गोरोंटाचेर म्हाका फॉर्मायलोलें आसा. देवा म्हज्या सगल्या म्हज्या काळजान तुजे समोर्तीचो हांव मोग करतां. जबाब बापा हांव येता तुजी खुशी करूंक येता. येता. सदांच तुजें प्रामाणीकपण व्हडले सभेंत हांवें परगोट केलां. म्हजें तोंड हांवें धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणूय सर्वेस्परा. जबाब बापा हांव येता तुजी खुशी करूंक येता. भाग्यवंत पावलोन कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटीची सुरवात. पावलो देवाचे खुशेन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावंक आपयलोलो आनी आमचो भाव सोस्तेनेस कोरिंत शारांतले पवित्र सभे म्हणजे क्रिस्ता जेजू सवे पवित्र केलोल्यांक आनी सगळे सुवातेर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें नांव उच्चारतात त्या सगळ्यांच्या सांगाता पवित्र जावंक आपयलेल्यांक ही चीट बरयतात. कारण तो तांचो आनी आमचोय सोमी. देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. Salves param, soy, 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 soy. Salves param, soy, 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 soy. Salves param, soy, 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 soy. Salves param, soy, soy. सोबत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपणाक मानून घेतल्या सोमेस्तांक देवाची भुरगीं जावचें ताणें देणें केलें. Salves param, soy, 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 soy. Salves param, soy, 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 soy. Salves param, soy, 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 soy. Salves param, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जोवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जोवान जेजूक आपणाशी येता तो देखलो आनी म्हणलें, पळयात हो देवाचो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. हाचीच खबर सांगून हांवें तुमकां अशें म्हणलां. म्हजे उपरांत कोण एकलो येता पूण म्हजे आदीं तो आसलो देखून तो म्हजे व्हड. हांवूच ताका वळखनासलो पूण ताची ओळख इस्रायलाक दिवंक हांव उदकान स्नान दीत आयलां. आनी जुआमान अशी गवाय दिली. पारव्याच्या रुपान स्वर्गांतावन आत्मो देंवलो आनी ताचेर थारलो तो हांवें देखलो. हांवूच ताका वळखनासलो पूण जाणें म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडला ताणें म्हाका म्हणलें, जाचेर तूं आत्मो देंवलोलो आनी थारलोलो देखशी तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. हें हांवें देखलां आनी हो देवाचो पूत म्हूण हांव गवाय दितां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. इसायास प्रवादी आपलें दर्शन पोरचे मुखार दवरून आपले आपोवणें आमकां पयल्या वाचपान सांगता. इस्रायल पोरचेक एकठांय करूंक देवान इसायास प्रवाद्याक आवयच्या कुसव्यान तावन आकारलो. इस्रायल पोरसां देवाचे अपुरबायेची आनी विंचून काडलोली पोरसां. देव पोरचे सवें मोगाचो करार स्थापता. पोरसां पातकां उदेशी सांडटा. देवा तावन पयस वेता पूण देव आपले पोरचेक सांडिना. नव्यान ताका आपल्या गोपांत हाडटा. नोसोरनेक उलो मारता. देव इसायासाक प्रितुमेच्या शिमा पर्यान उजवाड्याचें किर्ण जावन देवाची सोडवण पावंक आपयता.
सांत पावलू कोरिंतकारांक चीट बरोवन पवित्रपणांक आपयलोले क्रिस्ताचे पोरजेक उलो मारता. देवाचे शेळे जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी पवित्र जाल्ल्यांक म्हूण उगडास कोत्ता आनी नोमानाच्या उतरांनी क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तांचे सोवे आंवडेता. पवित्रतायेन आनी शांततायेन भरलोल्या उतरांनी बापाचो मोग जेजू क्रिस्ता उदेशी मनशा कुळाक उक्तो जालो आनी जेजू देवाचे शेळ्यान कोश्टा मोडनाच्यान संवसाराची काकलूत करून तारुणाची किरणां फांकोयली म्हूण सांत पावलू दुसऱ्या वाचपांत आमकां उगडास कोत्ता. आयच्या शुभ वर्तमानांत स्नान दातार जोआमाची आनी जेजूची भेट आमकां दिसून येता. स्नान दातार जोआमान सोडवणदाराक वाट तयार केली आनी जेजू क्रिस्त देवाचो मेंढरो संवसाराचें तारण म्हूण परगटलें. आपल्या मोडणान जेजून बोली जावन आमच्या पातकांचें फारीकपण भेटयलें. स्नान दातार जोआवान जाणें आसलो आपूण क्रिस्त न्हय म्हूण आनी त्याच पासत आपलें कार्य फकत सोदवणदाराक वाट तयार करपाचें म्हूण ताणें वळखून घेतलें. जेजून हाडलोले बोगसणे जोडूंक आनी सर्गीच्या राजाची भागीदारां जावंक गरज. जेजू देवाचो मेंढरो म्हणटच आमी आमच्या दोळ्या मुखार जेजूक सदांच दवरूंक गरज. जेजून हाडलोले बोगसणे जोडूंक कुरपेचें आनी पवित्रतायेचें जिवीत जिवंक गरजेचें. मागणें जावन आसा ओकोण हात्यार जें देवाचे कृपेन आनी पवित्रतायेन वाडूंक आदार दिता. मागण्याच्या वातावरणांतल्यान जेजूचे बोगसणे अणभवया. सर्गीचें राज एकवटाचें आनी एकचाराचें. भेदभाव पयसावन दुस्मानकायेची दुर्गा मोडून एकचार बांदून हाडूंक आमी वावुरतल्या तेन्ना देवाचें राज बांदून हाडून त्याच राजाची भागीदारां आमी जावंक पावतल्या. स्नान दातार जोआवान आपणाचेंच चिंतूंक ना, बगर सगळें लक्ष ताणें जेजूचेर दवरलें. आपूण ल्हान जावंक जाय आनी जेजू व्हड जावंक जाय म्हूण तो उद्गारलो. जेजून आपलें जिवीत मनशा कुळा पासत खोचिलें. निस्वार्थीपणपणी पावल मारल्यार जेरूल देवाचें राज जोडूंक आमी पावतल्या. तो देवाच्या मिसावांत आमकां वांटो आसा हें आमी वळखूंक आनी आडखळ्यो येतात तेन्ना खालचीदारपणान फुडो करूंक हे मिसाचे भेटेंत आमी देवाची कृपा मागुया. उबी रावया. पावार्थाची उच्चारणी करुया. सत्मंतान देवाक, सोर पोतवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पितिमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी समावलो, आंकवार मुरयेतान जल्मलो, पोंस पिला ताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चोडलो, तो मेलो आनी ताका लिखिपिलो, तो मेलेल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजून ह्या संवसारांत येवन मनशा कुळाक तारुणाचें दार उक्तें केलें आनी सोमेस्तांक आपल्या बापाची भुरगीं केली. हेंच तारण एका दिसा जोडूंक आमी तयार आसूंक आमच्यो गरजो भावार्थान बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी संदान संस्कारांतल्यान बापाच्या बोगसणेची वेंग परजेक अणभवूंक दिवंक आनी दयेचे कोडण्यांनी परजेची सेवा करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची
आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी नागरिकांचो हुस्को दवरून फावो त्यो सवलती निर्माण करूंक आनी काकलुतीचे उदारगतीचे आनी दयेचे हात्यार जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकलूत कर. आमी सोमेस्तांनी देवाची काकलूत अणभवून दुसऱ्या सोबे काकलूतवंत जावंक आनी पवित्रपणाचो रस्तो चलोवन देवाक जाय तेंच करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकलूत कर. सांत जुजेवाजाची भक्ती करून तांच्या पावलांनी पावल मारून ताचे विनवणेन कृपेचें जिवीत जिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकलूत कर. दयाळ बापा, विश्वासान केलेली आमची मागणी आयकून घे आनी तारुणाचे वाटेर आमची पावलां मारूंक आमकां कृपेन भर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. Page 34, C15, देवा उतर आमी घेतला. देवा उतर आमी घेतला, ताका आमी सभाप दिला, सभाप सांदी जिविताचो मोगान केले भेटवणेचो. बापा तुझे उतर मानता, मोगान तुका जिवीत ओंपता. बापा तुझे उतर मानता, मोगान तुका जिवीत ओंपता. बापा समोर पिले जिवीत ताच्या उतरान मानून हारो. It's been done in Jesu वरवीं, आत्म्याचे बळ आमचे देवता. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, जितले पावटी आमी हे बोलयेचो उगडास दवरून समोरून कोत्ता, तितले पावटी आमचे सोडवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर वताय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारे तावन जोलून घेतलो. खुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मोन्नांतली आमकां सोडयली आनी मोन्नांतलो पुनो जिवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोद दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी भिरून तरी गायता. Povit, povit, povit,
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक बेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारोवतले, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटोवया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी उद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर, तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन दोन दुता आनी चोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनात दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन आमी सगळीं म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राय आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशींच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताल्लीन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकता, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमंडे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मायमोगान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Page 54, D13, Jesu Porya Gaulia. Jesu Porya Gaulia, Jesus Wadvi Porya, Sorgitam tu Deulur, Soru Makapalur, Jesu Porya Gaulia, Jesus Wadvi Porya, Sorgitam tu Deulur, Soru Makapalur, Pole Antishili, Duka Sokot Gili, Dushita Bol Maka, Boy Soru Son Maka, Pole Antishili, Duka Sokot Gili, Dushita Bol Maka, Boy Soru Son Maka. Jesus Wadvi Maka, Sanlo Ave Duka, En Konavan Tuli, Pisai Voradali, Jesus Wadvi Maka, Sanlo Ave Duka,
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एकाच सर्गींच्या उंड्यान दादोशी केलाय, तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. थोड्या वेळा खातीर बसात. पयले सुवातेर फादर जूड करास्कोन हे आमचे पासत मीस भेटयलेले आसा, ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ताका दिन वाचता, कित्याक ताणें तुमची मनां प्रवचनांतल्यान उजवाडा आयलेली आसा. आयज आमी बिब्लिकल अपॉस्लेट ह्या पासत हो आयतार डेडिकेट केल्लो आसा. तर पवित्र शास्त्र एकदम म्हत्वाचें आनी आमी तर देवाचें उतर आमच्या मनांत रिगोयत जाल्यार हेरां आमचीं चिंतनां नपयत जातलीं आनी देवाचें उतर आमचे सगळे वस्ती करून आमकां घोटाय दितली. मिसां हांगसर आयताराची 3 आसतात, सकाळचींच 7 आनी 8 आमचे भाशेन, 9:15 इंग्लीश भाशेन. ह्या दिसांनी 2च मिसां आसात, 7 आमचे भाशेन, 8 इंग्लीश भाशेन. तुमी सगळीं जाणां ही आमची मिसां यूट्यूबाचेर पळयतात. आमची वेबसायटूय त्याच नांवाचेर आसा, stfrancisxavierofficial.com. तो तुमच्यान पळोवंकूच जाता आनी पळयलेल्या उपरांत मातशें सबस्क्रायब करात, कित्याक तुमकां आनी आमकांय बऱ्याक पडटलें. तुमी खूब जाणांनी करूंक लागलेलीं आसात, तरी भाशेन आमकांय मदत मेळटा. फाल्यां पांच जुजेवाज हाचे फेस्त आसा, तर आमी जाणो सांकवाळे हे भाशेन मिसां आसतली. 5, 6:15, 7:30, 8:45, 10. 10चे मीस व्हडले मीस आसतले, 4 मागीर. ही सगळीं मिसां आमचे भाशेन आनी 5:30चे मीस इंग्लीश भाशेन आसतले. तुमकां तर जिजस एंड मेरी सार्वजनीक हायस्कूल हातून तर पयली केजीक तुमच्या भुरग्यांक प्रवेश घेवंक जाय जाल्यार 19 जानेवारीचे ते 21 जानेवारीचे पर्यंत एडमिशन्स फॉर्म्स तुमच्यान कलेक्ट करूंक जाता. तुमी थंयसर आयली म्हणटच ओरिजिनल बर्थ सर्टिफिकेट, आधार कार्ड, मॅरेज सर्टिफिकेट आनी बॅप्टिजम सर्टिफिकेट घेवन येवची. आमी हांगसर बाजिलिकाचेर आदारून कॅलेंडर छापलेले आसात. बरे व्हडले आनी हांगसर सगळीं बाजिलिकेची म्हूण हेतून चित्रां आसात. तुमच्यान ती भायर घेवंक जाता आनी मातशें घेयात, कित्याक आमकांय बऱ्याक पडटलें. आमी ह्या वर्सा प्रयत्न केलेलो आसा ती छापपाक. तर 200 रुपया ताची किंमत आनी हे भाशेन आमकांय तुमी मदत करतले जाल्यार ह्या आमच्या कामा पासत. देव बरें करूं. सगळीं उबी रावन आतां आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. भाग्योन फ्रांसीस शाबेराक मागणें. भाग्योन फ्रांसीस शाबेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. हे पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संदोसन आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागता. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे अत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनवतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्मे सवे बापाक वाखाणटा. आमेन. Page 96 F23. Wocuja Krista Shanti, wocuja.
Wotuja, Krista Shantin Wotuja. Wotuja, Wotuja, Krista Shantin Wotuja. Wotuja, Krista Shantin Wotuja. Vai Kotolia, Boksuja. Dus Panam Ve Maruja. Jesu Ciu, Shikonia, Vevaran Galuja, in Kalis Monat Solia. Wotuja, Krista Shantin Wotuja. Wotuja, Krista Shantin Wotuja. Wotuja, Wotuja, Krista Shantin Wotuja. Wotuja, Krista Shantin Wotuja.
Page 29, A65. I place my hand in your hand. I place my hand in your hand, and joyously I walk along with you, O Lord. I place my hand in your hand, and joyously I walk along with you, O Lord. You call me friend, no longer slave, your loving self for me. You gave an human kind, you came to save, so I follow you. I place my hand in your hand, and joyously I walk along with you, O Lord. I place my hand in your hand, and joyously I walk along with you, O Lord. All the earth shall bow down before you, O God, and shall sing to you, shall sing to your name, O Most High. My dear sisters and brothers, today we are celebrating the second Sunday in ordinary time. We started with Advent, then we had the Christmas season, and now the ordinary season has begun. So we are on the second Sunday. You have your intentions in all to pray for, keep them in your mind. And we shall benefit from our coming here by participating fully in it. Let us do that now in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with each one of you. And with your spirit. My dear sisters and brothers, we are not just anybody. We are Jesus' body. Each one of us are members in his body. If we are baptized, then we don't have an existence of our own. We are in Christ, and that's why we are Christians. You'll see how today's readings will tell us that from old time in the Old Testament, God had a plan to make this people really wonderful. He gave them laws, he gave them prophets, he gave them everything, but that was external. But then he brought Jesus. And Jesus lived on our behalf so that he could unite all of us in him, set us free from sin so that we can live by his Spirit. We are all baptized, we are all confirmed, and yet we do not live that way. We have sinned. Let us acknowledge our sin and ask pardon from him and from one another, because we are not loving, we are not guided by the Spirit. We are guided by our ego. Our emotions are controlling us. Let us be sorry. Let's join our hands, close our eyes, and ask God and one another pardon. Let's say together, I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. Bow your heads and receive this blessing. May Almighty God, our loving Father, have mercy on us as children, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy.
sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father. Have mercy on us. Glory to God, glory to God, glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. For you alone are the Holy One, you alone are the Lord, you alone are the Most High, Jesus Christ, with the Holy Spirit, in the glory of God the Father. Glory to God, glory to God, glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Amen. Amen. Let us pray. Almighty, ever-living God, who govern all things, both in heaven and on earth, mercifully hear the pleading of your people and bestow your peace on our time. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. A reading from the book of Isaiah. The Lord said to me, "You are my servant Israel, in whom I will be glorified. I am honored in the eyes of the Lord, and my God has become my strength." The Lord says, "It is too light a thing that you should be my servant, to rise up the tribes of Jacob, and to restore the preserved of Israel. I will give you as a light to the nations, that my salvation may reach to the ends of the earth." The word of the Lord. Our response shall be, "Here I am, Lord. I come to do your will." Kindly repeat. Here I am, Lord, I come to do your will. I waited for the Lord, and he stooped down to me. He heard my cry. He put a new song into my mouth, praise of our God. Our response. Here am I, Lord, I come to do your will. You do not ask for sacrifice and offerings, but an open ear. You do not ask for holocaust and victim. Instead, here I am. Our response. Here I am, Lord, I come to do your will. In the scroll of the book it stands written that I should do your will. My God, I delight in your law in the depth of my heart. Our response. Here I am, Lord, I come to do your will. Your justice I have proclaimed in the great assembly. My lips I have not sealed. You know it, O Lord. Our response. Here I am, Lord, I come to do your will. A reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians. I, Paul, called by the will of God to be an apostle
of Christ Jesus, and our brothers Sosthenes, to the church of God which is at Corinth, to those sanctified in Christ Jesus, called to be saints, together with all those who in every place call on the name of our Lord Jesus Christ, both their Lord and ours. Grace to you and peace from God, our Father, and the Lord Jesus Christ. The word of the Lord. Thanks be to God. Gospel acclamation. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Speak, Lord, your servant hears. You have the words of eternal life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Glory to you, O Lord. When John saw Jesus coming towards him, he said, "Behold, the Lamb of God, who takes away the sin of the world. This is he of whom I said, after me comes a man who ranks before me. But for this, I myself did not know him. But for this I came baptizing with water, that he might be revealed to Israel." And John bore witness. "I saw the Spirit descend as a dove from heaven, and it remained on him. I myself did not know him, but he who sent me to baptize with water said to me, 'He on whom you see the Spirit descend and remain, this is he who baptizes with the Holy Spirit.' And I have seen and have borne witness that this is the Son of God." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. My dear sisters and brothers, if you look at a little child, he just does things. But as he keeps growing, he's doing things, but he's doing it in imitation of those who have been there around him. They generally imitate. And for everything, it starts like that, by imitating those who have done something. And as you become more proficient in it, you learn the art and you start creating new things. How do you get that? By remaining with something that you're doing, and you become an expert in it. You know all the ins and outs. Life is the same. We are all living our life, and we are all becoming experts at living it. But you might not become. You're doing the same thing, like those little toys which are all, wound up, and they do the same actions all the time. There's no more creativity. Look at our relationships. They're doing the same thing the same way. If you see the footballers nowadays, they do many, many actions. They cannot be predicted how they will do it. But in our old days, we would predict a fellow's moves and just block him there. And then it used to be frustrating. It was so simple. But today, everything has become more and more complicated. But our lives have remained the same. Why is that? Because we are too self-centered and we don't have any creativity. We get mired in our own ego and we can't see
We go deeper and deeper in our own ego self. But if you had to come out of that ego self, and where will you come out? You come out in Jesus. As I told you in the beginning, we are all baptized in Jesus. So when you are coming out and you are in Jesus, then His Holy Spirit will lead you into creative ways of responding as He does through us. He says, love as I have loved you. Look at all of us. We are all loved by God, but are you experiencing it? Why not? Because you're not attuned to Him. But He is accepting us as we are. The minute you become attuned to Him, you will see life becomes wonderful. But we are too much drowned in ourselves. And that's what sin does to us. The people of Israel, look at how, we look at these three readings. The people of Israel were called. Abraham was the guy whom He chose, and then He made them increase. Abraham, Isaac, Jacob. What happened afterwards? They all got dispersed. But He said, I have a plan for you. You will be like the light to all the other nations, the other communities, because I am a living God who is dwelling with you. You're not worshipping some idols and things like that. I'm a living God. And I have so much to share with you. You're mine. You're my children. And they could not do that. So then He did not get fed up of us. He says, I'm going to send my Son. Son is the Word through whom all things have come into being. And this same Word, Jesus, has come into the world. And what has He done? All of us are in Him, created in Him. So He unites all of us in Him to the Father in obedience to the Father. And what does John say about Him? The Lamb of God. What are Lamb of God? You see, lambs were sacrificial offerings for one's personal sin. But He is the Lamb of God who takes away the sin of the world. The whole of humanity. And later on He says, He is being baptized with the Holy Spirit. That means the Father, Son and Spirit. The Spirit of the Father dwells in Him. And He does things which are very unique. They're creative not only then, but even today. And He gives us this Spirit. He says that He's the one who gives us. Why? Because He's the Son of God. He says that. First He says He's the Lamb of God. Now He says He's the Son of God. And He gives it to us because He dwells in us, and in His sonship we all participate. And that's why St. Paul is saying, I was doing things by law, and I was really conforming myself to the ways of the law. But what was I doing? I was killing people who were not conforming to the law. Is that right? Can I kill someone? Can I, put people into prison? There was no love. Then what do? We also do the same thing. Like Paul before his conversion. Give them a good hammering, they'll get all right. Today you can't hammer. You think people change? You think, any one of us is open for a correction? No. We want to do our own thing, and therefore we do not change. That's why we are like those automatons. Same thing we are going on doing. Why are we stuck when God has provided so much for us? Why are we not living the way He wants us to live in such a freedom that we are only doing what He wants to do through us, where He sacrifices Himself for the other. And when we do that for others, there is great joy. We think we are going to be sad. He's saying all these bad words to me. Am I going to take them? You don't take them. You keep it in Jesus. Because He is firing bad words for what reason? Automaton. Oh, someone has said something to him. He has no other soft place, so He gives it to you. That's what happens in our families and all. When you come from work, you're firing one another. For what reason? Say, I'm innocent. Yes. But why don't you do this, which I've been saying to you time and again?
Keep it in Jesus. Don't take it on you. Jesus is in us. And how do you do that? Just be present to Him. And if you practice, like she is practicing on the organ, so she can play, those people are doing those, and all of us are doing like that, only we all specialize in our own field. We become better in it, isn't it? So let us do that. Get united to Jesus. And I say, do it for at least of the 24 hours, 6 hours of the night when you're sleeping. Go to bed at the subconscious level with Jesus. St. Ignatius did that. He taught us this. He taught us how to go about it in prayer. And we can do that in these spiritual exercises. And that's what I've been telling you. I'm not telling you my own stuff. It has been proven by all the saints and the whole church. And Jesus himself did it. At the end of the day, he would go and spend time with his Father and surrender everything to him. He would rest in his Father. And then when he wakes up in the morning, he would wake up with his Father, so that whatever he said and did, he said, I don't do it. It is my Father who says and does it. The Holy Spirit is moving in me. And why are we not like that? Yes, some of us are trying that. But let's try that a little more, no? And therefore, I always have been telling you, at night when you go to bed, take your rosary, because Mother Mary will intercede for you. Take your rosary and do on those beads what I will tell you now to do. Take each of these beads from the beginning. It might seem little crazy, but I tell you, there's great benefit in this. Take each bead. As you breathe in, from your toes, you're being filled right up to your head, in your body, mind, and spirit. Not just your body. We are much more. And you're not present to your body, mind, and spirit. If you can do this, my dear sisters and brothers, you will see that you will begin to live life fully. And you'll not be an automaton where the evil one is at work all the time to make us automatons. No, we are moved by the Spirit of God, and there's freedom. And Paul is telling us, see, I was a slave of the law. The law should set me free, but it did not do me. But then I understood what Jesus has done to me. And there are all of you, Sosthenes is coming because he is a free man. And there are so many of you who have become saints. We don't become saints by ourselves, by doing certain practices. If I fast, if I do this, no. Why do I fast? So that I lose myself in Jesus who dwells in me. And it is in His holiness that we live, not in ours. Let us be very clear about this. All the saints are not because they did big miracles and all that. Who did the miracles? Jesus. And what did they do? They gave themselves to Him lovingly. And that's why I told you, if you do this lovingly at night, 5 minutes, then I guarantee you, by the time you go to bed, Jesus will work at your subconscious level and put you right. By morning, you do this again. Not because of duty, I'm telling you. You do it out of love. And you'll see how this will help you. The night prayer will help you through the day. Of the 24 hours, 6 hours, 7 hours, 8 hours you have spent with Jesus. And surely you will see how during the day, automatically, when you're present to others, you'll unite their thoughts, their feelings to Jesus. What they are evoking in you also to Jesus. And that is the depth that you're bringing to one another. This is where we have to grow. This is what we have to do as children of God. To make God present to others. To be present to God in you and to make Him present to God, to others, so that they also begin to awaken up. And that might cost us our life. And that's what Jesus has done, and He continues to do it through us. My dear sisters and brothers, we know all this, but we need the grace, we need to beg, we need to be humble. And let us ask. We'll ask St. Francis Xavier to intercede for us, and we will also do something. Make a commitment, 5 minutes before you go to bed. Do this. I've been saying this for the last 12 years. I'm here 12 years. People are just beginning to listen to me now. But this is not mine. This is what Jesus has said. Remain in me as I remain in you. Just as a branch cannot bear fruit on its own unless it remains on the vine, so neither can you unless you remain in me. With me in you and you in me, you'll bear fruit that will last. So whatever we do,
Don't look for, thanks from others. The thanks is in the doing itself. You're enjoying doing the things. And this is the new way which Jesus has shown us and the saints have led us. Let us do that. But in order to do it, practice it. Let's do it. I always tell you all to join your hands like this. Why? Because there's a lot of energy here. This energy will bring healing to the negative energy that is accumulated because of our thoughts and our feelings. So much of anger, everything is there. You have to get it out. And the Lord will get it out for us. Hold your hands like this. Keep them in your lap. Keep your eyes closed. And just experience breath filling you from your toes right up to your head. And this breath is Jesus. Jesus is our life. He's the breath of life. Remain in me as I remain in you, he says to us. Let us remain in him as we breathe out. Make a little effort to surrender, whether you know it or don't know, your thoughts, your feelings, whatever is going on in your attitudes, your prejudices, whatever is there in you. Jesus, Jesus, Jesus. Let till the breath is out of your body, squeezed out completely. Let it all come out and be in Jesus. And he will bless it. Purify it with his precious blood. And guaranteed that the next breath he is going to fill us with his goodness. From our toes right up to our head. And his goodness is permeating us. If you are too self-centered, you will not be able to see it, because this is a matter of faith. It's a matter of hope. And this is a matter of love. Not our ego love, it is divine love. Lord, may we all be anointed with your Spirit, so that what we have been listening, guided by your Spirit, we may be able to implement it in our lives. And thank you, Lord. Let's now all rise and profess our belief in the triune God. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Dear brothers and sisters, we are inserted into the believing community by our baptism. At baptism, God bestows on the baptized person every grace and blessing needed for a faithful following of Christ. Let us become aware of the greatness of our call to follow Jesus and set our goal firmly on it. We pray, Lord, anoint us with your Holy Spirit. Together? Lord, anoint us with your Holy Spirit. For the Pope, the bishops, and the clergy, that as people chosen and set apart, they may lead and guide the people on the path to salvation, we pray, Lord, anoint us with your Holy Spirit. For the Church, which is willed by God and established by Christ through his life and death, that a church may continue to be a community of believers who in turn build it further through their sacrifices and efforts, we pray, Lord, anoint us with your Holy Spirit. That the aspirations of the people for a synodal church may be fulfilled as we approach the final sessions that are fast approaching, we pray, Lord, anoint us with your Holy Spirit. For the newly baptized, that parents and believing community may instill in the infant the fundamentals of faith, so that the infant may grow in Christian values and practices,
we pray. Lord, anoint us with your Holy Spirit. For all of us present in this Eucharistic assembly, that enlightened by the word of God, we may become apostles who announce the good news of salvation, we pray. Lord, anoint us with your Holy Spirit. Let us now spend some time praying for our own intentions. God our Father, we thank you for the gift of your Son Jesus, who is the Lamb who takes away the sins of the world. Help us to be faithful to our call to follow him. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. B36, page 76. Sisters and brothers, that this our sacrifice and offering of ourselves and our prayers may be acceptable to God, our loving Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Grant us, O Lord, we pray, that we may participate worthily in these mysteries, for whenever the memorial of this sacrifice is celebrated, the work of our redemption is accomplished. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For in you we live and move and have our being. And while in this body, we not only experience the daily effects of your care, but even now possess the pledge of life eternal. For having received the first fruits of the Spirit, through whom you raised up Jesus from the dead, we hope for an everlasting share in the Paschal mystery. And so with all the angels we praise you, as in joyful celebration we acclaim. Holy, holy, holy Lord, God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time Jesus was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, Jesus took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it.
For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. The mystery of faith. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of Jesus' death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that, partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope and Philip Neri our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. For through him, with him, in him, O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. My dear sisters and brothers, we know this prayer, but at this stage we must realize that it's not just we who are saying it. It is Jesus who is saying it in us. Let us keep all our intentions in mind and heart, praying not only for ourselves, but for all those who are near and dear to us, and all those who are also in need of our prayers. Let's keep them also. And together, filled with the Holy Spirit, say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, O Lord, from every evil, and graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be free from sin and safe from all distress, as we await in joyful hope for the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, and now to all of us and those dwelling at home, you say, Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, where you live forever and ever. Amen. May the peace of Jesus be with you always. And with your spirit. United to Jesus, let's turn to each other with some sign of peace. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. This is Jesus, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Happy are we who are called to the supper of the Lamb. Lord, I'm not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. May the body and blood of Christ bring us all to everlasting life. Amen. My Jesus, I believe you're present in the most holy sacrament. I love you above all things and desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Amen. D93, page 139. Bind us together.
be broken. Bind us together, Lord. Bind us together, Lord. Bind us together with love. There is only one God. There is only one King. There is only one body. That is why we sing. Bind us together, Lord. Bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord. Bind us together, Lord. Bind us together in love. Though there are many branches, there is only one vine. We are one in Christ Jesus. That is why we sing. Bind us together, Lord. Bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord. Bind us together, Lord. Bind us together in love. Bind us together, Lord. Bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord. Bind us together, Lord. Bind us together in love. One with Christ in His death, that as one we might rise. So we are but one people. That is why we sing. Bind us together, Lord. Bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord. Bind us together, Lord. Bind us together with love. Let us spend a few moments with our eyes closed in close communion with Jesus who dwells in us. It is an experience of faith, and let us now allow Him to permeate our whole being so that we are transformed more and more into that part of Him that we are meant to be.
And with those words of Saint Ignatius, which every person who does the spiritual exercises surrenders himself to Jesus, let us also be present to them and assimilate them and make them our own. Take, O Lord, and receive all my liberty, my memory, my understanding, and my entire will. All that I have and possess, you have given all to me. To you, O Lord, I return it. All is yours. Dispose of it wholly according to your will. Only give me your love and your grace, for that is sufficient for me. Amen. Amen. Let us pray. Pour on us, O Lord, the spirit of your love, and in your kindness make those you have nourished by this one heavenly bread one in mind and heart, through Christ our Lord. Amen. Just for a short while, just be seated. And I would request you not to leave, otherwise it's not very nice that some of you just keep leaving here. You can just spend a few time. Make a few announcements. First and foremost, I'd like to thank all who help us throughout the season and out of season. Our sacristans, our choir, our media people. They've been doing this work day in and day out, time to time. I am very grateful to them. And there are so many others who are doing other works as well. To them, my gratitude. Today is dedicated to the biblical apostolate. The Word of God is so important. My dear sisters and brothers, just keep the Word of Jesus itself in your whole being, and you will see that there will be a transformation, a reformation, and a confirmation to Jesus. It's so powerful. And if you take one word and just keep on repeating it, it will change the kind of thoughts and patterns of thoughts that we have inside. Our masses on Sundays are 3 in the morning. 7 and 8 is in Konkani, 9:15 is in English. The daily masses from Monday to Saturday, 2, 7 in Konkani, 8 in English. All of these you have been watching on the YouTube, St. Francis Xavier Official. Also, our website is the same. There are many more things that we are putting up there. You can avail of those. But also kindly subscribe so that we can work together to make this really a good channel by which we can disseminate more things to all of you. On 16th, that is tomorrow, is the feast of the patron saint of Goa, Father Xavier. You know that he was here in our place on the hill. From there he went down to Kannada, that is in Karnataka. And from there he went as a missionary to Sri Lanka and did marvelous work. Just like St. Francis Xavier, he was inspired by him. So he also has done. Tomorrow is the feast. Masses at Sankwal Sanctuary, or the place where the feast is being celebrated. Masses will be at 5 in the morning, 6:15, 7:30, 8:45, and 10 o'clock is the high mass, and 4 o'clock also there's a mass. These are all in Konkani, and 5:30 the mass will be in English. There is this convent, or Jesus and Mary Sarvajanik High School convent as well, at Karamboli, and they are offering admissions to the to the KG class, and the admissions will begin from the 19th to the 21st of January. Those who are interested can come along with their baptism certificate, marriage certificate, Aadhaar card, and the original birth certificate. We have with us calendars which we have printed. You can buy one of these. There are nice pictures of the Basilica for 200 rupees. The proceeds will go for all our works here, and they're quite nice. This is also in preparation for the now exposition which will begin from 2024.
So we are just doing all these as preparations. There are many things in the offering. We will keep announcing it to you through our channel as well as in other ways. Thank you very much. Please rise and receive this final blessing. The Lord is with you. And with your spirit. May Almighty God bless us, Father, Son, and Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Let us go in the joy and peace of Christ. Thanks be to God. O devoted servant of God. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. I will lift up my hands unto thy name. Thank you very much and have a nice day.